Hlongo a ma lavi no twa mahisa lama a ma lavi no twa. Then mana vafana ku humelelini la? Mana vafana. Loko se ni tani vuye kahle ka xigaza hi loko se ni ba xelengende na yin'wana futhi ni nga yi khohlwa vito ra yona mara tihlayinyana. Se loko ya nghena n'wana vafana hi loko swi nga vuya swi va worse ngopfu. Mana vafana leswi nga yimelela leswiwani. Happy was a good friend of mine. A ku ri munghana wa mina. Ivi hi plana a nge tshami. Sorry ku mi kavanyeta. Ni lava ku ta ku va swi nyika attention. Xitori lexi hi mi lavi ngopfu mi ri vambirhi na DJ Happy ne. Mara hi nkarhi wa ko hi byeriwa ku a mhaka leyi le maloyareni se va nge koti ku ta ka next hi ku yi le maloyareni loko hi ta hala ka n'wina na lowa n'wi va ku yi le maloyareni se mi yi nge koti ku ta ka next se ni ku okay. Hi ta va kuma hi nkarhi wa right and this is the right time. Yana mahlweni. Ama a ku ri good friend ya n'we DJ Happy. Yeah, he was a good friend of mine. Na sweswiwani ni ngo claim nga ku a hi buli mara a bula mara a swa business. Swa vunghana se. A ku sunguleni a ni tiva ku munghana wa mina endla ti-gig hi laha ni nge xi koti. Xi good hi laha. Hi laha nge. Ya DJ Happy. Shout out to DJ Happy. Am khensisa ku kota laha swi na nkoka ngopfu. Wa pona rifu hi mhaka ku kota ku. Xa convince munhu lexiya. Se ni tiva ku hayi kholo ni khome bra mina. Xi ta va teka xi va byela ku okay khome artist leyi. A ni tiva ku na ha ku fika na ha ku fika. A ni lava ti-gig ku ri na ndlala. Se loko va ri two na DJ, DJ ta endla ti-gig. Ivi hi ya cina swin'we. So agreement ya hina yi fambangi kahle. Hi laha se mi nga vona ku tekiwa voice ya DJ Happy yo vulavula yi vekiwa tlhelo ku sala nghoma. And a ni tlanga na xikundla silika lero ma swi twisisa ku famba yini a ni one kwalano. Okay, lero loko no fanele ni vutisa ku i nghoma ya mani mi nga hlamula mi ku yini n'wina? Ya xa Makhombo. Ya xa Makhombo. Yes. Mara hi vona loko se swi ya ka vu ka switichi leswi eish van'wani va ta ku a ni va hlanga. N'wina mi hi sendela ku sengeta Ben hi khensa Testas. Testas i muholo wa hina that's why hi va tekela nhlokweni. Na ni le ka xitichi xa hina xa Munghana na ti-radio tin'wani nghoma liya va ri ya DJ. Mara sweswiwani sweswi va swi tiva ku va ka ku sunguleni a yi submit-e. Ni leti sukela kwala nga ku okay wa famba munghana ya cina ni nga ri kona, wa famba munghana wa dyela ni nga ri kona. Ka munghana se va tiva wena a va ni tivi mina swi ta njhani? Kuma ku i ku siya ndzhaku munhu i swi tiva ku i tirhe ngopfu se sweswo swi nga endla ku na mina ni hleketa ku okay Slick wa swi vona ku se ku endleka yini. A hi endleni swilo swi va right ni mpela ku nge dyi munhu wun'we ka swilo leswi hi nga swin'we ene 75% yi hala ka lowu nga tirha ngopfu. Okay. Oh, a ku ri na mavarivari mo tala hi risimu leriya. Ku na leswi na mani believe hi swoho mara ni lo tirhisa logic ya mina. Van'wani va ti ri no xa Makhombo a xi ri broke so DJ Happy xi swi twa ku leyi nghoma yi hit. Xa Makhombo a ku na yi ni ku xavisela yoho yi teki yi va ya wena. Swi na ntiyiso? Yi nga endla mali muni mara nghoma leyi? Va te mi yi teke 300 rand. Yo te ha xi teke 3 clip Adamana xi chayile. Na lava va ri ko studio va swi tiva sweswo na yena wa swi tiva. Mina ni leto suka na swi tiva loko ni ze ni vula xilo kumbe ni ya yimbelela a ni yi ku fafadeni lero ni sure ku ya endleka hit leswi ni tshembisaka hi swona. Ni tlhela ni vula ku hambi 300,000 yi nge ringani swilo sweswo. Yi nge ringani sweswo. Risimu ra mina. Na khumbula ni receive 300 rand a yo hakela nghoma. I fambe a cina ni nga ri kona ko tala. DJ ku famba yini? Ni pfariwa nomu ku a nga wari. I 3 clip. O lero 3 clip a yo a yi ri kona, a vo ka va nga yi vuli kahle A yi lava xavi va yi nghoma. vula. A yi nga xavi nghoma. A yi ri yo sorry ku va ni cine hi nghoma ya wena yi Ni nga ku tiveni mina ku okay, a wu ri ku tolo na ku ri ku ri ku ri. So yi wine award nghoma liya, yi na mani award liya? Ya next day leyi yi na mina. A yi tekiwangi, loko a yi tekiwa yi ta hi hlupha. Okay, Muyimeri Mhlongo, thanks for another stars. Oh, a yi tekanga, a yi winanga award ne? A yi winanga. Oh, yi lo nominatiwa ntsena. Yi lo nominatiwa, na ku mo swi languta kahle. Hambi siku rero ra ti-award, mina yo sani ya hi swa mina na Slick, hi ku se la ku ya vona ku Slick hi mani ni nga ku ni n'wi tata ngono. Slick, producer ya xa Makhombo. Gandla Gandla. Hi yena loyi a mi tlangelaka tinsimu ta n'wina? Yes. Okay. Except for Magayisa mara. Magayisa ri tlange hi mani? DJ Salan the producer. Salan the producer hi ta fika kwalano mara ta fika. Ta fika na kona. To va na lucky ku hi ta hi swi twi kambirhi, hi swi twi sweswi hi ta tlhela hi swi twa na loko se hi ta vutisa ku nghoma leyi chayiwe hi mani. So kusuka laha ka mhana vafana ne na loko ku ri ke ni vanhu a van'wana va mi tivi, me ni kombe ku mi byela. Hela se un'wana na un'wana a nga sungula ku lava ku tiva ku ya ve ri ku na xa Makhombo. Hambileswi a va ri na confusion ya ku hayi ingaku ve ri a hi xa Makhombo i DJ Happy, mara timhaka ti sukeli kona laha. Like straight. Then kusuka kona ku landzela ti-hit to hambanahambana. Ti vona no hlayile. Ku fika kwalaha ka Magayisi. Mi te a mi tsali tinsimu. Ti ta njhani? It comes natural. Swa ku. Loko va ku na ndlozi ni gcine ni tshemba kwalaya kahle kahle. Ni gcine ni tshemba kwalaya swa ku hambi leswi ni nga kwala swi ngo tihleketela loko na ha langute hala se ku tlanga nghoma la nhlokweni. Se ni twa ku leya ya munhu leyi nga ri ya mina leyi. Se ni vhe ni yi teka. Chavi na chavi le ka ndinda hi la ku pfuleliwa ene khale kha hi la ku pfuleliwa. Okay, a hi endleni swona. A hi tekeni van'wani va vaseketeri van'we, a ni la ku bula na n'we ni ri one me. A hi tekeni vaseketeri van'we loko ku ri na lava lavaka ku vutisa swin'wana va vutisa, loko ku ri na lava ngo lava ku themendela va themendela, loko ku ri na lava lavaka ku vula swin'wana va vula. Ni tsakisa hi ku mi ri na DJ Happy mi kahle, ma bula hi swa vunghana, mi ngo ka munghana swa business. So hi kombela ku teka vaseketeri van'we hi sweswi. Hi tlhelela njhani ka Bluetooth vinyi va foni? Hi tlhelela njhani? Se swi na mbula a i swi swa kona. Yebo. Mo teka la. Kula. Yes, MC. Yes. Edwin. Hey, Edwin, three but. Ah, grand. Eh, Mkai, sama kwa. Ay, cool. Eh, Mrena. Ta ku na wa mpfukela. Yeah, three but. Ah, sharp 3 CMC. I'm okay. Sure, eh, sha. Wa marimbo. Sure. Eh, mnandi mfethu. Ay, grand, Mr. Mtaduka. Sure, bro, I mean. Sure, Chavi CMC. Yes, but how's it? Ah, mnandi ngopfu. Fantastic. Natsaka ku vona Shasha ka next. Yeah, loyi u sophisticated ngopfu. A swi boha hetelela fikeni la. Yeah. So Shasha vhele wa swi tiva yena na loko wa swi tiva loko hi hlangana ni voni talent ya Makhombo. Xa Makhombo ni hleketa swilo swa so ku hi endla risimu ma before hi endla Ntaduka ni n'wi byela ku mfo na tala hi wena mfo ni fan ya wena and then ka ni introduce hi Lekere a na ha tiva tinsimu timbirhi ta xa Makhombo a ku ri Mhana Vafana na Wawa ma vona ivi ni ku eish this guy u blind so ni approach Dimani ivi hi va hi vulavula leswi hi nga vulavula swa business hi tlhela hi hlangana futhi kwaya vula kona ka ti-award hi yena se a nga ta ka mina ku hayi gap ya ni vona swin'wana leswi a nga tshama u ni byela ivi ni decline request ya wena se ni nga ri hi nga tirha ya kususela kwala na ha tlhelela ndzhaku ni ku Dimani u na mbilu ya kahle Dimani u na mbilu ya kahle u rhandza vanhu a ngo va na nyiko yo yimbelela ntsena la hi nga fika hi tirha kona and then ze hi decide ku hinkwako hi featurana ku va xa Makhombo featuring Geb.